واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا لله، صلاة وسلاما على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Pertemuan kali ini berbicara tentang kamalul adab fil khutabin nabawiyah, kesempurnaan mekanisme khutbah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dari kesempurnaan khutbah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesiapapun yang ingin berdakwah untuk memberikan kebaikan, mengajak kebaikan, menunjukkan kebaikan kepada manusia, sudah sepatutnya mengetahui dan mengikuti mekanisme dan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah, beliau berada di tempat yang sangat tinggi. Maka dibentuklah mimbar agar sahabat-sahabat yang di belakang mendengarkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berkhutbah, beliau memegang sesuatu. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah, hurufnya jelas. Bahkan kalimat-kalimatnya itu detail, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suaranya tinggi. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berkhutbah terkadang ada poin yang sangat penting diulang sampai 3 kali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana kita tahu adalah diberikan jawami'ul kalim, bahasa-bahasa yang padat dengan balaghah, padat dengan syarat makna dan sebagainya. Akan tetapi dalam khutbah-khutbah beliau, lafal-lafal yang dipakai oleh beliau alfazun ma'nusah, lafal-lafal yang tidak asing, lafal-lafal yang biasa didengar, sehingga lebih masuk ke hati mustami'nya, dan mempunyai ma'anin barizah, makna-makna yang sangat jelas, tajam. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan la yastalzimul saja', la yaltazimul saja'. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memaksakan diri untuk bersaja agar tampak indah isi bahasanya, akan tetapi beliau lebih pada ma'anin barizah. Tujuan makna itu masuk kepada adhanul mustami'in dan qulubil mustami'in. Beliau sallallahu alaihi wasallam ketika berkhutbah tidak terlalu panjang. Disebutkan oleh ulama khaufal malal, kecuali dalam waktu-waktu yang jarang pernah beliau berkhutbah. Kalau bukan Jum'ah, berkhutbah khusus setelah asar sampai maghrib. Bahkan pernah dari pagi, sholat zuhur, setelah sholat khutbah lagi, sholat asar setelah sholat khutbah lagi, sebagaimana diriwayatkan oleh Sayyidina Hudzaifah ibnul Yaman yang kita tahu menjelaskan tentang akhir zaman. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan gambaran dalam satu sabda beliau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, inna tula salatir rajuli wa qisara khutbatihi min fiqhihi. Di antara tanda kealiman seseorang itu adalah khutbahnya lebih pendek daripada salatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang ketika saat betul-betul sedang berkhutbah, tiba-tiba beliau meninggalkan khutbah. Qad yada'ul khutbatal 'ammah, meninggalkan khutbah yang umum untuk memberikan irsyad khas kepada seseorang. Pernah suatu saat ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berkhutbah di tengah-tengah para sahabat salat Jumu'ah, akan tetapi kemudian ada seseorang datang ketika Rasulullah berkhutbah, dia langsung duduk. Ketika langsung duduk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun dari mimbar, dia berkata, "Shallaita? Kamu telah salat sunat?" "La ya Rasulullah." "Qum farka." Salat dulu. Baru Rasulullah melanjutkan terhadap khutbah beliau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang memberikan isyarah dengan kedua tangannya yang sesuai dengan apa yang disabdakan atau yang disampaikan dalam khutbah tersebut. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Bu'ithtu ana was-sa'ah kahatain." Lalu mengangkat dua tangan. Saya diutus dengan dekatnya dengan hari kiamat seperti ini. Yani beliau adalah utusan terakhir dari Rasulullah, dari Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berkhutbah, biasanya ketika menyebut zikir Allah, beliau memberikan isyarat dengan telunjuk.
Bis-sababah, yushiru bis-sababah. Bahkan ketika beliau berdoa Allahumma fil lil muslimin wal mu'minin wal muslimat dan seterusnya. Biasanya sebagaimana disebutkan dalam beberapa riwayat. Terkadang dalam khutbahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad tadhharu amaratul ghadab, tanda-tanda sedang marah, seperti sedang memerintahkan kepada tentara. Terkadang sampai ihmarrat ainah, walaupun itu jarang, ka'annahu munziru jaysh. Ketika ada sesuatu yang sangat ingin disampaikan, maka Rasulullah terkadang seperti itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika isi daripada khutbah sangat melihat terhadap situasi dan kondisi yang ada di masyarakat. Jika ada sesuatu kebaikan yang tidak dilakukan, maka dia akan memerintahkannya. Jika ada orang-orang yang sudah mulai mendekat dengan sesuatu yang tidak baik, maka beliau mentahdzirnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berkhutbah adalah rasa rindu yang dimiliki oleh para sahabat. Setiap sahabat merindukan khutbah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan bermanfaat. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirimkan bantuan Anda, donasi Anda, dan konfirmasi kepada nomor yang tertera di bawah ini. Ini adalah nomor rekening atas nama Pondok Pesantren Najmul Al-Mursyidin. Terima kasih, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalasnya.